The Welsh language to me, when I hear people speaking Welsh, it makes me feel a little bit warm inside. National identity. Hanes, teulu, parch. Welsh heritage and culture. Confusing. Dwi wedi dysgu Cymraeg a dwi'n teimlo mor ffodus i fod yn rhugl mewn dwy iaith sy'n golygu bod ti'n gallu cael y gorau o ddau fi. Dwi'n gallu mwynhau pethau yng Nghymru yn Saesneg ond hefyd bywyd mor gyfoethog yn Gymraeg. It means quite a bit and it should be preserved. Mae'r Gymraeg yn galluogi mi wrthorogi dros 1000 o flynyddoedd o diwylliant Cymraeg. Born in Wales and Welsh through and through, I honestly believe that it is a language that we should be proud of. Wel, Cymru, cymdeithasu, ffrindiau, ysgol, rygbi.